Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom saib cov pom, tsoom mloog cov hnov sawv daws tib si. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem, ua kev laug hnub laug hmo ua si na. Thaum ub ces muaj ib tug ntxhais, hnub nyoog muaj kwv yees li 12 xyoos, ces mus yug twm. Yog yug twm ces caij caij twm txog ntawm ib yawg thob laus tsev, ces muaj ib yawg thob laus mus nyob tom lub pheeb suab zob zob ncau, ces mus txog ze ntawd ces nws txawm caij caij twm ces tso ib paum nrov twb no ces nws tseem luag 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 ces thob laus tias, Koj luag dab tsi os me ntxhais? Ob, kuv es tso paum kuv luag xwb os no. Ces thob laus tias, Ob, me ntxhais los, yog tias koj tso paum li ko, koj caij twm koj tso paum li ko mas yuav tau keb khub na. Yog tsis keb khub mas tuag ntag lauj me ntxhais lauj no. Ces nws tias, Ob, yog li ntawd yawm txiv, keb li cas koj pab kuv keb lauj? Keb tau los mas. Koj mus nqa ib tug tswm ciab thiab nqa ib co paj ntoo tuaj, ces kuv mam li pab koj keb no. Ces tus ntxhais ntawd txawm nqa mus tsev nqa tau ib co tswm ciab paj ntoo tuaj ces muab rau thob laus, ces thob laus txawm tias, No muab rau kuv ntawm no es koj mus pw twj ywm hauv lub pheeb suab hauv es kuv mam keb no. Ces tus ntxhais ntawd tseem mus pw twj ywm rau lub pheeb suab hauv ces thob laus txawm cia li muab tswm ciab ntawd taws ces coj mus lwm lwm tag tus ntxhais ces txawm muab tus ntxhais tsuav ntsuag, tsuav ntsuag tag ces txawm tias, Me ntxhais, hu li no xwb tej zaum yuav zoo lawm lauj no. Ces nws txawm sawv rov qab mus caij twm, caij twm ib pliag mus zog ib pliag ploj ntais lawm ib nyuag pliag ces rov qab los tias, Txiv rov qab tso paum lawm thiab, thov rov qab keb dua lauj no. Ces thob laus ntawd tias, Keb los tau mas, rov qab muab cov paj ntoo los kuv keb no. Ces tawm tswm ciab paj ntoo thob laus rov qab tsuav ntsuag dua thiab. Tsuav ntsuag tag ces tus ntxhais txawm rov qab caij twm rov qab lawm, ploj ntais lawm ib nyuag pliag zog ces rov qab khiav khiav los tias, Ob, yawm txiv, rov qab tso paum lawm thiab rov qab keb dua no. Ces ob, yawm txiv thob laus ces qau tsis tawv lauj. Ces thob laus txawm cem hais tias, Ua, twg twg yuav mus keb tas npaum, keb hauv npaum twg twg yuav mus keb tau tau tas npaum na. Kav liam los mas nquag tso paum tuag nws los mas puas chawj los mas no. Ces tus ntxhais ntawd txawm cia li rov qab caij twm rov qab lawm ces zaj dab neeg no los mus xaus li no xwb. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws ho tias lam saib lam mloog ua si seb puas lom zem li cas. Ho tias tsis lom zem no los tsis ua li cas, lom zem no los sawv daws sib pab saib mus na. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws cov tuaj txhawb thiab tuaj nqa, tuaj txhawb thiab tuaj pom sawv daws tib si na. Ua tsaug ntau.